Ok, mi nomber ta Randy Maduro, mi ta vocero di Departamento di Agricultura, Cria y Pesca. Correcto. Cornel, danki pa haci un bishita cerca nos akinan. For di mainta trempan awe djasabra berdad nos a cuminsa cu algo nobo akinan pa loke ta trata nos sector primario. Santa Rosa un biaha mas ta trata na yuda tur hende cu ta den e sector aki y bo mes sa hopi hende ta rondia bishita e diferente otro pop-up parknan cu tin entre otro na Yara y tambe na Noord y nos tambe a dicidi e ora di bin cu algo asina aki pa nos tambe por yuda tur esnan cu kisas no por yega Savaneta of no por yega Noord. Nos ta net aki nan centro di Aruba na Piedra Plat y asina nos tambe a dicidi e ora di organisa un pop-up market. Esaki sigur nos tin mas o menos dos siman ta traha riba dje y Cornel laga mi bisa bo un exito rotundo. Awe djasabra aki nan pop up market for di ocho ora di mainta nos a ranka sali tur hende cu a yega cu nan producto a yega stel up abou di e tent kinan cu nos a facilita nan pa nos por bo mes a ofrece e publico di Aruba completo pa bin akinan na Santa Rosa te cu Dios honor awe djasabra e pop up market. Kaminda bo por a haya diferente produkto fresko. Tur hende ta puntra si tin ambiente, si tin esaki, si no. Aki ta di solamente e personanan ku tin produktonan fresko, entre otro fruta, berdura, karni. Nos ta invitá nan pa bin akinan awe djasabra i nan a yega den bon forma, den gran forma i sigur e públiko tambe for di mainta trempan kaba kuarto pa ocho, ocho or tur hende a kuminsá bòsha akinan bou di e tènt akinan na Santa Rosa i sigur Nos tabata tin carni fresco, nos tabata tin bonchi, nos tabata tin carni baca cla prepara, paketa caba bo ta dici yega cumpra. Nos tabata tin mushroom, tur esakinan a bay cas caba. Nos tabata tin bonchi, nos tabata tin cos dushi, drigidek, bolo, upside down cake. Nos tin toch algo pa refresca e garganta, un bon batido di mango y tamarijn. Kermen atrobe Santa Rosa semper sacando un man pa tur esnan cu tin algo. Carni fresco, berdura fresco, fruta fresco yega akinan pa e pop up market pa asina ofrece e publico di Aruba algo fresco. Corecto. Bo sa Cornel, nos ta bay na purba mantene e formato aki, pero atrobe esaki ta luna di maart, nos ta bayendo awor aki pa luna di april, kisas den april nos no ta bay hacié di biaha, Pasobra nos ta bai ta organisá dia shete di mei, atenshon, mark'é riba bo kalènder, shete di mei, un open dag grandi atrobe akinan na Santa Rosa kaminda ku nos ta bai tin sí un poko mas ambiente musikal, mas hopi diferente produkto, mas hopi diferente tènt. Sigur mi ta kere na momento ku nos tin esaki bon hinká den otro, nos ta pone riba nos Facebook, den medianan sosial, den medianan skirbí i sigur mi ta kere invitando Aruba atrobe pa yega pa dia shete. Korekto, bon pregunta Cornel. Atrobe Santa Rosa ta bon konosí tambe riba Facebook. Nan por inbox nos òf nan por manda nos un email info at santarosa punt aw. Manda nos un email bisa mi Randy mi tin tal produkto pa tal fecha si boso tin algo. Ke men tuma kontakto ku nos i nos tambe nos tin un database ku nos por tin un idea kende por tin produktonan fresko nos mes lo kontakt nan pero esnan ku tin kontakto kontakt nos via nos Facebook òf sinku ocho sinku ochenta i un sero dos laga nos sa kiko bo tin aso anto e ora nos por hinka algu den otro pa abo por yega akinan free pone bo mesa pone bo stul pone bo produkto i ofrese na e pueblo di Aruba. Korektamente. Dia shete di mei, mark'é den bo kalender, ocho or pa dos or, tres or di atardi. Esei ta bai ta esun grandi ku open dag kompleto. Shete di mei, pero na momento ku nos tin tur kos bon hinká den otro, nos ta lòs riba nos Facebook den medio. I sigur tambe despues di esei nos lo bai wak bèrdat si nos ta bai kontinuá ku e pop-up markanan, kual mi ta kere lo bai ta e kaso pasobra E prome di awe djasabra akinan na Santa Rosa tabata un éxito rotundo.